Te presento la Style 30 de Alfa, potente, precisa y fácil de usar. Cuenta con brazo libre, tiene bobina y crochet metálicos. Incluye luz LED incorporada, 2 portaconos metálicos y devanador automático. Ofrece 19 diseños de puntadas, desde básicas hasta para telas elásticas. Con Style 30 podrás reforzar tus posturas al inicio y al final utilizando la palanca de atraque. Crea proyectos creativos con puntadas decorativas y logra terminaciones profesionales en tus prendas. Además, hacer ojales es fácil y rápido, con un sencillo proceso de 4 pasos. Su estructura interna metálica garantiza calidad y resistencia en cada puntada, ideal para quienes buscan lo mejor.